Mising réngamém. So ngok amin Hemo Mili, odokké ngok dolung Okajan, ngo Dipanjoli milbong. Odokké sé video sém bonai panam ikang, silo Mising réngam, okkom dun, supak milbo dé luttoipé, Dipanjoli bí, édémpé drugs tídak, bhang tídak, tíbéng mayémílo, aidé ongmí oksíksul dunamko. Appíngé, bík milbo dok agomko, ngolu lumang Mising réngama, bík milbo dok lusunamko, appíngé last olopé, tatpayé sé video sém kapayé, odopak nolu, kinyé séko, né daimangane, milbo daimangane, appíngé kinna dopé, nolu video sém ako boma bila gíatungku lékoda, odokké luman nosana dumapé, agot olopé, lomnangila kapak líkpolai. Live so anam dok agom do hol. Pí ngok légang video aima aima bonaila dung, ngok bikhoy aipé aimam lullung, ngobong aimam na lullung. Réngamém sin ludung, milbong tani ongém aimam na mayo. Milbong taniyé, milbong taniyém kindak pada. Milbong taniyé kapil aglíng sadak. Édém sin nolu ajjok buji bilang. So ngomong aida, aida, aida gamna hin luyo, baru tau ngomong aima émna, ngom comment dém ngo kadung, aipé ani sudung. Ngo comment dém kala aga ani sula mane kablil dung. Odokké ngo tu besi agom lulumang. So, bí jiman koise, odokké ngo agom lulatsupé émna madung. Karon agom luyar mílo, ngonyi anik life do aru problem aye. So, ngo dém bulum luluma. So, jiman koise ngo dém lulatsupé émna madung. Ob ngom prothom pé lutak, bí ngokképé gíli pomangai émna. So, ngo hin lali pomangai bím. Odokké ngo bím kangkin sin mangai. So, bí ngom aga text sudagai ba call sudagai. Ngo ngoluk bai bulu ukum do bulu dagai, ngoluk bai kadunai. Odo ekdin akon ngom call la, ngo démpé bím ríksuto. Second do bulu pang, ngo phenyl títo, bík légang program dém ngo rok tok to, émna luto. Édé aro, kintu édé longo do bíkké program mangai. Actually, ngonyi aniké okkai ko dungai, Majuli Music Festival, lékop gínam ko, bí édém ako ataro dupakkang. Édém ngo aglíng sala ngom kapil édém piton émna. Ngo aglíng sabat sula bím, ngonyi ané lukamun sukolo, ngo aglíng sala, ngo démpé, aglíng sabat sula ngo kuseri édém típakto. Bík légang ajjok simat gamna ngo dém pikang. Édém main suto bokona. Odokké bím ngo dém tomna nolu photo dém kabegai dupé. So, édé photo dém, édílok potton, édém kinmapé, nolu biswas poyong mane. Édé photo dém, bí édílokké baji ngo sin kinma édílogai gason, bí édíloi mari takson ngo dém kinsin ma. Odokké bí ajjok psycho dagai, psycho la bí dobek tíbéng mayémílo bí bhangém tídagai. So, odokké drugs ém sin édíla édíla tída. So, bhang dém tídak pisot do, ngok lédun amil kído do, bhang dém tídak, tíbéng mayém ngo rok tok do bí, mittukom tupsudak édílai, alagém gatsudak, blade ém gatsudak bí, bí édém bin sobam modungai, odokké tíbék dobéng mayémílo mane, direct aglíng sadak, odokké édílai, ngok lédul pamun sudak, odokké aga ude mane, ajjoko ngo, kaid míloi ba okkai míloi ba ude édé alag dém mane hémpé hémpé gatjok sula mane, arai do bidak ba mingmu kuru dém hémpé hémpé notsul ludang mane bí. Édé aromang, bím modulai édémpé kíngmang, édé micchonga bí karon, opak target dém lallung émmum péhin ngok life sém borbad nam lagangé. Karon bí aík life dok lagangé ngok life sém borbad to nam ayopan. Odok kídí din ko ikabo, wo 1 bosor ikabo no hupak ngom hémpi émna ngo mal dumangai mane, je no ngom hémmar pé luye émna. Ngok ayadém kabek to mane no. Bí ludak last do démpé ngom TMPK do bí démpé okkai kamna. Last do actually ngolukké dé bí last do hok dak dune. So ngonyi ané ngolu party ka. So ngok adon kídok lédul bím gíbo kanna. Gíbo ke émna matai kintu ako bí ngom malíng mala ngonyi ané lékop gíta gam gela hi ngok adon kídídong milbong adon nok lédul ngo bím gíbo ka. So gíbodak pisot do bí ki korile ngok adon kídídém line maridang mane, line maridang mane ngok kade kade pé no aipé kangkandak, no aipé okkai dak émna tej gola, tej jeng gola, hat gola mane édém pi gol dudagai bína. So, ngo malang, édém bulum kayém aglíng sada. Odokké bí ako apodém tíbat sumlo, aglíng sada, okolo oled dak so okkom sin kinsukumang. So, ekjon buari tani lokké, amil gítak bona bí jindegin masa to, buari tani lok sobabo dém pimang to. Buariyé kapé solipénaman, kapé turpénaman, 2 bojat daropénaman, édém bulum kinpénam mala. Buariyé nani kakam, pinoin kanggel dobopénaman, édém bulum kin. Kana busam silolo pé na sang bati kirbi kiton, na apinoin ko nyinggel dobo kiton. Darodak 12ta bojato, ba dula 1ta bajidak, darom mule cigarette lagidak, dobo bíkké, cigarette, cigarette, cigarette. Darom mule cigarette ekma bathroom napadém pulle gela, dubla duye alak ko tupsuye, mittu ko gat, okkai tupsuye, édém pil dudak bí. Oke, last do bí agom ektang ko luto ngo édémpé Likabali do posikang émna. Édémpé ngo posikang, actually ngo ajon kídí dok lédulu, tum mapak da pisot do dém ngo posikang nai. Posikang mane ajon kídí dok lédulu gígo manna dudo do démpé posi líkkan da ngo ajon kídí do. So, odokké just tanat gíangka, tanat gíado do ngo bím call kasin, ngo dém édémpé problem ladung. Bí problem la dudo do ngom kato maje ngo tanat kapil gíangkan édém kamapé, ngo tanat pone légang, pone légang kapil gíangkan édém tammapé ngom je misunderstanding kokki bí ngom hémpé silabo ngom luto. Bí tana do ngok dudak do ngo bím call do do bí ngom ignore pakto, তোৰ নিচিনা কুকুৰে মৰিলে মৰ émto, émpila ngo ani sula, tolokké gíleng gélangko ngo Bangalore gípakto. Oke Bangalore bolo sin ngo mapo ma mangan na dumangai. So Bangalore bolo dudak do ajok mangki mangala. Imma ungke ngom Bangalore bolo kako boksal ka kukum so. Oke bík character dém nolu ayop jas la kalang kinna tani kindak. Ngoluk Silapathar sok tani kindak Dipanjali bí kabidang kabiman. Artist in kinta dak bí kabidang kabiman. Bí cigarette tídang ne tímane, bang tídang ne tímane, apong tídang ne tímane. Édém ako nolu appíngé toluk suyok je, artist tani émpé apong tídak. Ma artist tani apong tídak. Ngolum mani dong artist tani apong tídak. Limit lok tínam ko dudak. Oke, ejon buari eibilak khabo nuare. Buari édém bun tíyum mang, doyum mang, cigarette ko tíyum mang, ba beer ko tíyum mang. Normally, regularly tíyum tatpodak. So bíkké édém pin amil gítak bonna masoi mangai bí mane. Masoi amil mane bí édém bulum lumaya je, édém poktai kangam na. Kintu bí amil gítak bonna jindigin masu mangai. Bí just masu dagai ngo mumbur tuldung. Ngo mumbur tuldung na. Émpi ke lain bí ngo mumbur tuldung murung ngai baro. Bím rokto idung ngai émdak. So, ngo rokto kom bím idulai ni kemangai. Ngo bí gítalai gímundung ngai. Bí okolok gídak ji ngo dope gímundung ngai. Ngo auk college, auk ngo life ém borbat sugela, ngo bule tul gímunne. So, régama nol mangkal kangkito. Ngok life ém bí borbat dune, bík life ém ngo borbat yene. Ajjoko nolin mangkal kato. Karon ki ngokké pori panam ngokké dungkang. Ngo auk life sém mapak sugel ngo bík tapo tapo duggo munto. Ngo bule, kintu ngo aipé mada amna, aiyé kupam na ngo mala bík lagi dumun taggai. Bí auk hel lok lagang bí project mila sumangai. Bí odok pisot do project mika, sarara mika. Bí actually len sumangai. Bí karon bík hel da kapamal nungai bí jida. Jida pisot do nolu appíngé kadung apa vlog do bí jida gai. Édém ngom lugo ling no no bík auk hel da aima bisul dunggela ngom lugo lik to. So bí jida pisot do lokké bí gym gelang kula malokon no video ektang ko release tak kore appíngé kadu pé. Ngo ung édém guboka, Shillong bol gubo gela, shooting boka. So, régama no video sém kangge lokkom na mada. Main sute émna ngo mada. Ngom mong aima comment ém biyok. No ngok agom sém tatgela bujinang bujiman. Oke, main subi labong. Ngo aima ngom me ngom me main subi labong. Émna mada bon. Family ngom doctor guboka. Doctor gubo gela ngo tolok kako gelat kako. Odo Dipanjali bí ukum so kamangai. Ngo gía ogel dudak 5 minute pisot do Dipanjali bí ukum so pengarung ko. So Dipanjali ngo na jobordosti langka. Na bím unmature né kone mangai. Bím ngo jobordosti bím tum lamamang, ba okkai lamamang. Bí aung ngo ukum so gía sutak, émpila paglatak. Oke bím ngo ukum olok ké dukbomang, ba bím mak bora olok ké dukbomang. Ngo aung ukum so dungai, odok kampak bím ngo latak. Odokké bím ngo aima aima ludak bím ngo édém édém pé okkai ka kusire bí gara adok ké bili mangai émna. Bili mangasung kape mangasung ngo kinma. To ngoni anna gígíring ngangka muncul latak ya. Édém papa. Oke, bí ludak je midang ladupé bím ngo video bonai moma émna. Video ngom bonai moma, dubo moma, YouTube ém program ém imo tokuma émna. So ngolu odok loge loge bík mida do ngolu last polo okkai do November do. Bili mangasung kape mangasung ngo kinma. To ngoni anna gígíring ngangka muncul latak ya. Édém papa. Oke, bí ludak je midang ladupé bím ngo video bonai moma émna. Video ngom bonai moma, dubo moma, YouTube ém program ém imo tokuma émna. So ngolu odok loge loge bík mida do ngolu last polo okkai do November dok last do ngoni anna langka gíka muncuka. Odok 10 din pisot do ngolu program ikol gíka. Program do ngolukké hol Patirisuk Dhakuakhana né Gogamukh dudung, Patirisuk do ngolu gíka football khelai. Football khel do ngolu family appíngé mébola yameng, atar yameng émna mébola bím bolong ngolu gíboka. So, édémpé méyamlo upak bí odok tudung ngom aima aima ludung. Ngo émpé méyamé bí character dém loi mane agom lunglo tupak tek ko lubom panam lenda. So, bí buari layokor nasile mane. Actually bí buari aiyé kuji émna ngo métagai. Émpigel bí buari layokor nai. Ngo mélunga aiyé kupa ajjo ajjo 1 bosor, 1.5 bosor do aiyé kupa na. Kintu 2 bosor, 2.5 bosor hoi gol mane jindagi i sudariboi nuwarile mane. Daro biyémílo cigarette lage. Daro biyémílo cigarette lage, ékémamín leting gémangai. Bí darop dak 12 bajito. Édém iyar family-o jane, bí ané déhin, ona ané déhin kinsutak, bulu ukumolo dudodo, ngolo bulu ukumolo hin dungkutak, so bík ané dé tu okkom sin né lumang, 12ta 1ta do yubdak. So, daro biyémílo bím okkom sin lumang, just bím cigarette asongko lagidak, ékémam bí bathroom ém gémangai. Okké bí ajjok psycho type dakgai. Bí éddíkoi okkai miccém lusudak gom bí mane psycho type dakgai. Édém hak ladul dujon dakji, édépak kindak bí psycho dakné, kapi dakné, édém pin konangém ngo dujon sulapa ngo kindung bí psycho dak émna. Odokké bí lukang program lok pamunsunang. Program lok pamunsula selfie layém ngo dugdak, okkai dak émna bím ngo okkai dak program do mane gaaném momang émna. Édé kintu aromang, so program lok gídang ngolu. Lokko manné gídak. Ngo bokké program bí madulu hin rok tok késinmang. Program dong gídodo bí gaan mogel gídakku, édílai. Gaan mogel bí gorom dak, bí ngagud lusudak, ngo gaan molu mabo, ba ngo selfie langko sulu mabo. Émgel ngo manipulate dak. Mane tengor dak, tengor kokki ngom luyum pakdak, luyum pakgel ngom mane angry dém ngom lasa líkdak, no ajjoko bulum sombalito, odo ngom beya kori diye mane. Ngom beya líkgela ngo ako ajjong kouba bímpém, ngom kam manipulate mai bímpém junior no kode. Ngom manipulate dakgai direct. Bí tu ekdom talented, buji kurin taniye mane kap, keneka mane okkai panaman. Bí mane agot dokko édém pida ajjin koubam target lada odokké bím posai gela mane bík ladul dudang mane. Bík édé mane target dé na. Okké bím ngo rok tok dam na luta. Okké bím ngo jindagi rok tok kémangai. Ngoluk ladul dudodo bím video imomang émna luto. Ngoluk ladul dudodo ngolu Aun Aterang bí birthday do release tak. Program sini dungai bí last December do ita. Aun Aterang release gela ako ngolu pre-wedding ém release tak. Midang ém itak ngolu program kap gímai ngolu Majuli function bom gítak. Majuli émpok Dhakuakhana do 1, 2, 3 tarik Golden Jubilee dungai. So doying ngolu gíka. Ngolu family ém gíka. Ngolu boloin program ika. Odokké ngolu ako Arunachal toloin program ém ika, bí ngom program imomang dung. Oke 10 tarik do ngolu mida do pisot do, ako bí Ali Aye Lígang émna program ika. Oke program idak pisot do bí loge loge video ektang ika. Édé video do makkum sin mani yok, ngo agom sém sin upang nolum ayob lubitak, nolin ayob bujilang, odokké pak comment ém bilang, ngohin comment ém ngom aima aima do bimílo, ngohin dukdak, ngohin taniye, ngohin milbong taniye, ngohin yampo rokolai gíleng gía sulang kumang. Bík life dok lagangé, bík aík life dok lagang ngok life sém borbad tomna moyem. Mising régam, supak Dipanjali ké milbo dok agom lunam dém nolu katoi pébong sé video sé, odokké ngolu sékkédé aiman sékkédé aidan, édémpé ngolu lukolo video sém gígela ngolu bonaida, ngolu, ngolurung népang ki agé mésula video ém bonaimang, Mising régam, odokké okkom dun odokké aidang né aimané séko aikan séko aiman nolu kinabe dopébong, odokké besa video sém sokolok lepo dubo odokké lekoda.